Et bien sûr, c'est le www.radiomaurice.com. L'émission se Koz Zot. Mo la avek zot tous les samedis soirs à partir de 17h sur Londres, 18h sur l'Europe et 20h sur l'île Maurice. Aport zot l'émission de Koz Zot. Mo espere ki zot finn pare pou koz zot ce soir. Un salut et bienvenue à Josie Lachman et Kajul Senil MU. Bienvenue à travers le www.radiomaurice.com. Enn sel pep, enn sel radio, se Koz Zot, se mwa, se zot, se nou. C'est le www.radiomaurice.com. Aha! Un salut et bienvenue à Moon Arjun. Salut à toi, Moon. Bienvenue à travers le www.radiomaurice.com. Sans oublier Nala. Un salut et bienvenue à Béatrice Arayo, Jocelyne Cotte, Ashley Jadou. Salut à toi, Ashley. Et voilà, bien sûr, c'est l'émission le plus puissant, hein, de toutes les émissions mauriciennes à travers les ondes de www.radiomaurice.com. Clo-Clo, bonsoir à toi et bienvenue. À Désirani Ganassi, bienvenue à zot. Et comme d'habitude, nou pou la avek zot ziska 20h sur Londres et 21h sur l'Europe à travers le Facebook. Et puis, bien sûr, nou pou kontigne à travers la radio, comme nou fer tous les samedis soirs, nou kontigne à travers la radio à partir de 20h sur Londres et 21h sur l'Europe, ziska matin gra. Nou roule ziska gramatin. Ah wi, zot la, zot la, zot kone kouma nou fer sa tous les samedis soirs. Chéri, un salut à Chéri Claudia, salut à toi Chéri Claudia. Christian Virasamy, bienvenue à toi. Alors donc, voilà. E mo swete ki zot pou pas enn bon moman avek mwa ce soir. Salut à Marilyn Pointu, les Milor. Salut à toi. Zélidia. Un salut et bienvenue à Bav M Siwan. Salut à toi, Bav. Un salut à Marie-Dorine. Adeline Connette, salut à toi. Enn ti salitasion à l'île Maurice. Mo ti paradi, mama Maurice, mo mer patri, mo sali twa, mo zoli pei. Aha. Koze li dir. À Jocelyn Grégoire et ses amis. Un salut à Sébastien Nas, Black Nas. Salut à toi, Sébastien. Silvio, Stelio plutôt, Savagnon, bienvenue. Et pas oublier de partager la page, mes amis, partagez la page. Un new like and share, Koz Zot ce soir. Mama Maurice, gard nou anba to lezel. Nou rasinn, nou lidantite. Un salut et bienvenue à Chloé Panchou. Salut à toi, Chloé, et aussi à Adeline Cornec, Timoustique. Bienvenue à toi, Timoustique. À Tadeven Joël. Salut à toi, Tadeven Joël. Joël. Rama Padou, salut à toi. Jason McIntosh, bienvenue à travers le www.radiomaurice.com et aussi à Moon Tik Gabidou, Gabinou plutôt, bienvenue à zot. Et sans oublier Jocelyne Cotte, salut à toi Jocelyne Cotte, Ludovic Saki, Amio Pompé Ratino, Francis Drave, ha ha. Toute l'équipe est là ce soir, mes chers amis. Kan nou koz twa, nou proklam twa enn paradi. Enn sali e bonswar a Claudia Catherine Madelon. Pou nou patri. Dan nou lexil, nou remarke, kominalis pa existe. Mama Moris, nou finn anvi fer tou fierte. Ayo! Aha! Dan to lizie zordi, laswar ape briye. Briye, briye, briye. Ena boukou to bann zanfan ki finn retourne. Malgre ki lontan nou'nn ale, nou rasinn zame nou'nn bliye. Mama Moris, enn nouvo soley lor twa pe briye. Finn ariv ler pou nou tou nou realize. Nou met zepol ansam, nou tou nou marye pike. Anou reponn lapel ki nou mer patri ape lanse. Lame dan lame, anou relev so destine. Finn ariv ler pou nou tou nou realize ki nou pei Moris bizin nou ti koudme, pou li kapav konbat povrete ek linzistis. Nou pa bliye ki nou rasinn dan later Moris. Mo salie twa, mo zoli pei. E mwa, mo salie zot atraver le www.radiomaurice.com, lemision de kot zot. Enn sali a Nela Chignin, enn sali a twa, Nela. Hervé Djadi Missou, salut à toi Hervé, bienvenue à travers le www.radiomaurice.com. Élise Santal, salut à toi Élise. Mem nou le ne dan nou pei adopsion. Aha, mem si nou viv dan enn meyer sitiasion, me nou le Enn sali a Bina Mahabi Bi. Salut à toi Bina, du côté de Varèse. Azordi zour, nou retourn ver nou lasours. Aha. Les nou rasinn file kouma enn pie lakous. Et pas oublier de partager la page, mes amis, avec vos amis. Pa gard li zis pou zot, partaze. Mama Moris, nouvo rasinn miltipliye. Sama hongaiba hamni ke soch ke, hame kandha mila ke chalsa, saath saath chala apan matribhumi bhuinawe, hathon mein haath daal ke chala takdir jagaisa. Sama hongaiba hamni ke soch ke, hamni ke Moriswa mein chahla chahla. Un salut et bienvenue à Daniel Parmeso. Salut à toi, Daniel. Bhumi bhuinawe, hathon mein haath daal ke chala takdir jagaisa. Aha. Finn ariv ler pou nou tou nou realize. Nou met zepol ansam, nou tou nou marye pike. Anou reponn lapel ki nou mer patri ape lanse, lame dan lame, anou relev so destine. Aha. Finn ariv ler pou nou tou nou realize. Oze. Ki nou pei Moris bizin nou ti koudme, pou li kapav konbat povrete ek linzistis. Nou pa bliye ki nou rasinn dan later Moris. Oze. Nou pa bliye ki nou rasinn dan later Moris. Nou pa bliye ki nou rasinn dan later Moris. Nou pa bliye ki nou rasinn dan later Moris. Et bien sûr, zot pe ekout lemision de kot zot sur le www.radiomaurice.com. Enn sel pep, enn sel radio. Kabini papa, avek Mister Jet kot zot papa. Mo pou dans sega la. Redir sa, mo tifi. Kabini papa, avek Mister Jet kot zot papa. Mo pou dans sega la. Ase. Un salut et bienvenue à Sylvie Aza Sokalingam. Salut à toi Sylvie, bienvenue à travers le www.radiomaurice.com. Ena pe dir mo pe vinn fou, me mwa mo kone ki mo amoure. Mo leker avale sak fwa mo pans ou. Mo napa le kisa li arete. Aha. Mo lavi, mo lavi, mo lavi, mo trouv li dan ou kote. Eh oui, bien sûr, vremem, vremem, zot zoli. Enn salut à Sharon. Salut à toi, Sharon. Zoli, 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 sa vremem li zoli. Et bien sûr, zot zoli, zot zoli. Madam, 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 mwa mem lazwa dan mo leker. Napa problem, napa de problem, ti moustik. Enn salut, bienvenue à Ankita. Salut à toi, Ankita. Et bien sûr, La Réunion lé la, La Réunion lé la. Bienvenue à Christine Racker. Salut à toi, Christine. Un salut à Iran Ginny Supramayan. Salut à toi, Iran Ginny. Amio Pompé Ratino, bienvenue à travers les ondes. Mo pa pe kapav bliye mama. Sa zoli ti regar. Aïe, aïe, aïe. Un salut à Dersam Vina. Salut à toi, Dersam Vina et Tantine SMS. Salut et bienvenue du côté de France. Zoli, zoli, vremem li zoli. Koze. Madam, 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 ou reyonn mo lavi. Zoli, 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 sa vremem li zoli. Madam, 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 ou amenn lazwa dan mo leker. Napa bizin to ziz mwa. To lale, li dous, mo dwa tabawe. Kan ou ti lame kares mo lazwa, se pa mal elve. Mazinn sa ti pri damour, sa gate koko. Abe koste ar mwa, to vini, mo vini, mo donn twa. Seki to pe rode, to pou gagne. Bouze, bouze. Dibwa dan foye, lafime monte, saler dan lakaz, hein. Pran nou letan savour sa. Koze. Zoli, zoli. Vremem zoli. Kase.